Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Indaba ke ingo Ethiosa Igadora ekusingathi umfana omdala ikawusi ngezidontsela phezulu aziphakamise, ngoba ekusingathi ngoku into yakhe ayithi cace. Khumbula loo nto okubana lo Igadora uthe efika kusizini ephele walimala uqela leKaizer Chiefs, walimala ixesha elide bezobuya kule season umfana omdala. And ke ngoku njengoba elimele bekukho istrike kuthiwa nguFlavio Silva esiye safika phaa uqela leKaizer Chiefs. Uyabona ke ngoku uyabuya Igadora unikeza ithuba kwezi matches into yokubana makazibonakalisa ngeli xesha ke uSilva asenomonzakalo. Yenza ixhala ke into yakhe ke uIgadora nelegend aseNigeria ke yayidlala apha eMzantsi Afrika iyayibeka ke into kaIgadora ethi ke ukuba ngunumber 9 kwelika lapha eMzantsi Afrika ube sistrike esingunumber 9 uphinda udlala le team enjengeKaizer Chiefs luxinzelelo. Uthi ke le legend eNigeria xa ibeka indaba ethi kokuqala ingaba na Igadora uready na ukudlalela iKaizer Chiefs, into yokuqala lefike ibuzwe. Waphinda wathi ingaba na lo muntu uthenga iplayers kwiKaizer Chiefs, uchonga iplayers kwiKaizer Chiefs, uthe xa echonga Igadora wathi ubone ntoni kuqala. Zizinto ezifuna ukuqala ezibuzwe ke ezo. Uthi mhlawumbi Igadora ngakude attackena ngakude mhlawumbi ekuspacing mhlawumbi ezo zinto. Kanti iKaizer Chiefs yona ibingadingi umuntu ozokwenza loo nto, ibidinga umuntu ozofaka ibhola emnatheni kuphela. Ingabe Igadora yakwazi ufaka ibhola emnatheni? Uthi kuzothi ga ngoku akakakwazi kwiqela leKaizer Chiefs. Ithi ke le legend yaseNigeria yona xa iqwalasela umba kaIgadora akayiyo le player bokumele bedlalela iKaizer Chiefs, akasiso sesistrike kumele basestrike leKaizer Chiefs. Wazibeka ke izizathu ke zavakala ke kwezinye zezizathu gxeka kwalo muntu uchonga iplayers phaa kwiqela leKaizer Chiefs okubana xa echonge uIgadora ngeli xesha echonga uIgadora into yokubana uzoba sistriker seqela leKaizer Chiefs, zeziphi izinto waziqwalaselayo ezamenza into yokubana aqiniseke into yokubana Igadora uzawulunga uKaizer Chiefs. Ithi ke le legend yaseNigeria yona ngokwayo umbono uIgadora bengamelanga into yokubana usistriker seqela leKaizer Chiefs. Ke baphulaphuli ke okubalulekileyo ke lapha sifuna uqinisekisa into yokubana uIgadora umfana omdala ithuba yalinikezwa iKaizer Chiefs, makaphakamise umfana omdala ngoba hleze angazaphinda lithole lethuba alinikezweyo. Uzothi ga ngoku into kaIgadora sinemibuzo, isene-questions ezininzi, noba sengenile ebaleni akucaci uya phambili, akucaci uba uya ngasemva, kusathulekile. Isene-questions kakhulu into kaIgadora. Mhlawumbi sinethemba lokubana kumfana omdala kwiimatches ezizayo uzawuyibamba iform, mhlawumbi umfana omdala uzawuzenza impendulo akho mntu waziyo. Baphulaphuli ke ningake ningene nani ke nitsho nento yokubana niva njani ngemeko kaEthiosa Igadora, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.